Indonesia, sejumlah wilayah di kota Surabaya diterjang hujan es disertai angin kencang, Senin, 21/2. Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika, BMKG, mengatakan fenomena itu disebabkan oleh awan cumulonimbus, CB. Fenomena hujan es terjadi karena adanya awan cumulonimbus, kata Koordinator Bidang Observasi dan Informasi BMKG Maritim Tanjung Perak Surabaya, Sutarno, Senin, 21/2. Sutarno mengatakan, awan itu terdapat 3 macam partikel yaitu butiran air super dingin dan partikel es. Sehingga hujan lebat masih berupa partikel padat es atau hail dapat terjadi, ucapnya. Meski begitu, tak semua awan cumulonimbus mengeluarkan hujan es. Hal itu, kata Sutarno tergantung dari pembentukan dan pertumbuhan awan tersebut. Biasanya awan, yang mengeluarkan hujan es berbentuk berlapis-lapis dan seperti bunga kol, di antara awan tersebut mempunyai batas tepi berwarna abu-abu, menjulang tinggi berubah warna jadi hitam, ucapnya. Hujan es, kata dia, bersifat sangat lokal dengan luasan berkisar 5-10 km dan waktu terjadinya pun sangat singkat, sekitar 10 menit. Fenomena hujan es ini, kata Sutarno, lebih sering terjadi pada masa peralihan musim atau pancaroba, adapun waktunya lebih sering antara siang atau sore hari. Ia pun mengimbau agar masyarakat mewaspadai cuaca ekstrim seperti hujan es dan hujan lebat yang disertai petir dan angin kencang. Sebab bisa membuat pohon bertumbangan. Bos, hujan es bos, lakar santri, info hujan es, lakar santri, info hujan es, lakar santri bos, hujan angin terus lakar, hujan es.